Komunidade Kuluhun husu governu atu halo konstrusaun foun ba Gruta Nossa Senhora Peregrina ne'ebé hetan afetasaun husi SEATOU. No komunidade prontu atu koopera ho governu hodi hala'o dezenvolvimentu ba nasaun ne'e. Sesta-feira, iha loron 21 fulan Fevereiru tinan 2025, reprezentante komunidade Kuluhun, Caetano da Costa, hato'o ezijénsia ida-ne'e relasiona ho programa governu liuhusi Sekretaria Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, SEATOU, ne'ebé halo afetasaun ba gruta refere. Nu'udar sarani, no hanesan mós responsavel ba konstrusaun gruta ne'e, haktuir, gruta ne'e lori tempu naruk no hasoru dezafiu oioin, sarani barak mak fó sira-nia kontribuisaun hodi harii gruta istóriku ida-ne'e. Kona-ba programa afetasaun, sira prontu koopera ho governu hodi alargamentu ba estrada, maske sente triste, i komunidade barak mak hamonu matan-been wainhira muda estátua Virjen Maria. Gruta ne'e harii iha tinan 1988, iha momentu okupasaun Indonézia, timoroan lubuk mak iha konfiansa ba malu hodi harii gruta ne'e, maske iha situasaun difisil nia laran. Boa tarde. Ha'u relasiona ho gruta ne'ebé mak atu sobu, atu muda nia pozisaun, nu'udar reprezentante sarani. I além ne'e mós momentu ne'ebá ami mós, ha'u nu'udar responsabilidade ba rekonstrusaun gruta ne'e. I nia prosesu rekonstrusaun ne'e mós lori tempu uitoan, i ami hasoru dezafiu oioin, iha sarani barak mak fó nia kontribuisaun, Inglaterra, Reinu Unidu, i ema maluk portugés balu, ha'u-nia amigu portugés balu mós fó kontribuisaun finanseiru, i depois barak, sarani barak iha ne'e, i maluk balu ne'ebé mak mai halo devosaun iha ne'e, sempre mai halo orasaun iha bairru seluk, sira mós fó apoiu, i além de ne'e mós maluk balu Inglaterra ne'ebá fó kontribuisaun, sira lakohi atu identifika sira-nia an, lakohi atu hatete sira-nia an, ne'e atu hatudu ka fó maluk balu iha ne'e, sira lakohi fó de'it, sira fó ho laran, ne'e atu hatudu katak sira nu'udar verdadeiru sarani, ema ne'ebé fiar-na'in duni, hakarak halo buat ruma ho laran, i além de ne'e mós sira mós kala hetan ona resposta husi Inan Virjen Peregrina, bainhira sira halo pedidu ruma, bainhira sira iha momentu susar, momentu triste nia laran, i gruta ne'e mós hanesan gruta istórika no gruta ami bele dehan hanesan milagroza. Maluk balu, por ezemplu, nia susar, nia balu hetan moras, problema familiár, nia sempre mai halo orasaun, i hetan resposta, ne'e maluk kuandu ne'e mak sira mós sempre fó sira-nia kontribuisaun materiál, iha momentu konstrusaun, rekonstrusaun gruta ne'e. I gruta ne'e nia ho relasiona ho programa governu nian atu halo alargamentu estrada. Ita nu'udar sidadaun, ita iha devér síviku, ita kumpre saida mak ita-nia governu halo. I apezar de ita momentu triste, i até ke ami-nia señora balu sei muda Inan Virjen Peregrina ba Kapela Soferdi, balu hamonu matan-been, i ha'u mós laran dodok. I ami nu'udar ema fiar-na'in, ami la iha ona apoiu, kuaze difisil. Grasa Maromak, Inan Virjen Peregrina ne'ebé mak sempre akompaña ami, Avó Nana mós momentu ne'ebá fó apoiu ida ke másimu hodi harii gruta ida-ne'e. I ha'u dehan hanesan sá mós ita tenke aseita saida mak governu halo di'ak ba rai ne'e, liuliu ba dezenvolvimentu ita-nia rai. I ami-nia dezeju atu tanba gruta ne'e mós hola parte ba istória Timor nian hotu. Atu hatete de'it katak gruta ne'e harii iha 1988. I tempu, tanba sá mak ha'u dehan istória? Istória tanba Timor iha momentu difisil nia laran, Indonézia okupa hela Timor. Ho, ita bele dehan ho intervensaun igreja nian halo peregrinasaun. Tanba ne'e mak ami sai, gruta ne'e tau naran Gruta da Nossa Senhora Peregrina. Iha Fatubesi ne'ebá, Inan Virjen Peregrina Fatubesi hala'o hale'u Timor tomak. Atu fanun Timor sira, atu unidade, atu hasoru momentu difisil liuliu relasiona ho okupasaun Indonézia ne'e momentu ne'ebá. I momentu ne'ebá, hahú 88. 88, mai iha, simu iha BH, se não me falha a memória. I não chega um mês, ami-nia aman, ami-nia tiu, ami-nia maun sira ne'ebé mak agora balu sei moris, sira unidade tebetebes, sira nu'udar ema sarani, sira la to'o fulan ida, sira hamutuk, sira harii monumentu iha ne'e, atu simu Inan Virjen Peregrina. Ne'e mak só ha'u la hatene fatin balu tanba iha Gruta Inan Virjen Peregrina, ha'u la hatene, iha Kuluhun iha, ne'e mak ida-ne'e, ida-ne'e mak harii monumentu ida ne'ebá kuaze em cima da hora ona. Tempu uitoan sira konsege harii duni, tanba só sira-nia unidade, ho fiar nu'udar ema fiar-na'in, ema katólika, tanba Timor momentu ne'ebá situasaun difisil. Sira harii duni, i depois, Ho ida-ne'e mak ami mós hanoin ba sira-nia kontribuisaun momentu ne'e aman sira-nia, ami-nia tiun sira, ami-nia maun sira, ami mós, iha era ukun-an, ami hanoin ida atu lakon istória ne'e, ami harii fila fali, ami unifika forsa ami-nian, liuhusi apoiu materiál, morál, espirituál, ami harii fali gruta ne'e. Iha momentu ne'ebá. I depois, tanba sá mak ha'u dehan gruta ne'e milagroza. Nia iha sekuénsia, momentu ne'ebá, mai vizita Kulun 88, lakleur, karik grasa Maromak nian, 89 Santo Padre to'o mai. Santo Padre to'o mai, ne'e sira-nia safanu mundu tomak kona-ba violasoens ne'ebé mak akontese Timor. I depois, lakleur tan akontese 2 de novembro. Iha sekuénsia, tanba ne'e, tanba ho ita-nia orasaun, ita nu'udar ema sarani, liu ho ba ita-nia devosaun ba Inan Virjen Peregrina. Ne'e mak ha'u temi katak gruta ne'e istórika i milagroza. Tanba ho Inan Virjen Peregrina mós, ita bele hetan ukun-an. Ha'u husu ba governu atu responde ona ami-nia pedidu ne'e, i ita hotu nia orasaun atu ita-nia projetu ne'e bele aselera, i atu nune'e mós bele aselera ami-nia rekonstrusaun ba gruta ne'e. Ba dezenvolvimentu ita-nia rai, ita nu'udar sidadaun ida, ita iha devér atu kumpre saida mak ita-nia governu halo. I ami-nia dezeju mak ne'e, ami-nia solisitasaun mak ne'e, se bele karik mai bele responde lalais para tanba ida-ne'e, la'ós gruta ema ida rua nian de'it ne'e, ba ita sarani hotu-hotu nian, liu ba maluk sira ne'ebé katóliku, bele mai halo orasaun iha gruta ne'e para nia istória, nia valór istóriku, mós labele lakon iha ita-nia. Tanba gruta ne'e mós hola parte ba istória Timor nian hotu. Ne'e ami-nia dezeju mak ne'e. Ami aseita tebes ho dezenvolvimentu la'o, tanba ita haree iha ne'e mós agora engarrafamentu maka'as, kresimentu ne'e populasaun, i depois aumenta númeru de viaturas, karretas ne'e barbarak, ne'e hakarak ka lakohi tenke halo alargamentu estrada para labele kria engarrafamentu. Ema balu iha asuntu ne'ebé urjente sira hakarak bá, dala ruma iha impedimentu husi engarrafamentu. Karreta balu taka hela dalan, tama dalan kloot, ne'e. Ne'e para ema nia movimentu ne'e livre. Ne'e ami mós apresia tebes, louva tebes ho polítika governu sobre alargamentu estrada. Ne'e ita nu'udar sidadaun ita kumpre tanba governu ne'e halo buat ne'e sempre iha lójika, ne'e? Por algumas razões. Ne'ebé ami aseita tebes ho alargamentu. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.